Harald, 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 ärka üles. Miks mu keset magusat päevaund üles ajasid? Ma tahtsin teada, miks puud talvel raagus on. Aga kas sa tead, miks puudel üldse lehed on? Ei, ma pole sellele kunagi mõelnud. Lehed on nagu puukokad, kes talle süüa teevad. Söögi tegemiseks vajavad nad vett, õhku ja päikesevalgust. Talvel, kui maa on külmunud ja vesi jääs, ei ole puul võimalik neile piisavalt vett anda. Ka päevad on lühikesed ja valgust vähe. Nii poleks kokkadel talvel millestki süüa teha. Seepärast peabki puu sügisel nendest vabanema. Enne võtab ta kõik valmistatud toidu vastu ja paneb talveks hoolega hoiule. Nagu minagi talveks tammetõrusid kogun. Nii hea on neid talvel nosida. Just, Oskar. Talvel on puud otse kui talveunes, nagu karud. Puu tahab, et ta lehed oleksid ilusad ja terved. Suvel söövad lehti paljud putukad ja nad lähevad auguliseks. Kevadel, kui päevad pikemad ja päikest jälle rohkem, saab puu endale kasvatada uued ja terved lehed. Aga miks siis kuuskemäng talvel raagus ei ole? Okastel ei ole toidu tegemiseks vaja nii palju vett nagu lehtedel. Seetõttu suudavad okaspuud neile ka talvel piisavalt vett pakkuda. Lisaks on okastes eriline aine, mis kaitseb neid külmumise eest. Tegelikult kukuvad ka okaspuudel vahepeal mõned okkad maha. Aga nad ei tee seda ühe korraga. See kõik on nii põnev, Harald. Aitäh sulle, olen nüüd palju targem.